الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الحمد لله نحمده عز وجل ونشكره ونصلي على رسوله الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار مع صاحبها، والعياذ بالله من الضلالة والنار. Alsilaamey, hakiika iri na Irkoy saabu, kaŋ ti Koyo kaŋ kande iri ne kuray boŋ kaana wo ra, kaŋ se i ga ne Wadaata. Jingara kaŋ war kulu ga a maayo bay, jingara kaŋ maa danga mate Masjid Imam Malik, danga Imam Maliki, kaŋ na addiino gaakasinay nga baafuna ra, da nga carma, da nga kookaro, a maayo no i na jingara wo daŋ alfaga. Araŋ ga bay kaŋ Imam Malik rahimahullah wa jazahullahu an kulli khair. Hano hana kaŋ a ga nga wane tira fo te kaŋ se i ga ne Muwatta Malik. Muwatta Malik, Imam Maliki na nga taalibey me-a-me margu. A ne taalibey se nga ga ba nga ma tira fo te. Tira mo nga ga ba nga ma daŋ a ga Muwatta Malik. Ifo no taalibey ne Imam Maliki se? I ne, ya Imam, he nin kaŋ ti iri imaamo, nin kaŋ ti iri alfaga, nin no ga iri cawandi. Ma bay kaŋ alfaga kulu kaŋ go no na nga kambe Muwatta te. Yaadin ga ni boŋ fulanzam. Iri ma goro day yaadin ka soobay ka caw Muwattey kaŋ yaŋ go no. Ifo no Imam Maliki ne? A ne nga zankey se, nga taalibey se, taalibey kaŋ yaŋ ga maana. Zama ni bay alfaga kulu gonda nga taalibey kaŋ yaŋ alfaga ga di i ga kookari, ngey no go ga addiino gaakasinay, ngey mo no ga ti carmay komay, ngey no ga kay addiino ma du ka koy jina. Alfaga kulu no gonda taalibey din dumo. Imam Maliki waney, a ne i se sanni fo no nga ga ba nga m'i wasiya nd'a. Nga ga ba nga ma ci i se kaŋ hay kaŋ i te Irkoy se, wo-din no ga kokor. Amma hay kulu kaŋ i mana te Irkoy se si kokor. Alfaga, araŋ di kaŋ danga jama wo-ne wo, kaŋ araŋ ga maayo bay, a mana to ba ay ma maayo ci, araŋ ga alfagey bay. I sintin goyo za i go boro hinka, ihinza, itaaci, igu. I ma ne i g'i wi no, i ma ne i g'i di no, i ma ne i ga te ya-cine. Alfaga, ni di, haya day neeya, za a ga ti kayna-kayna kala day nooya a sinda me. Wala a gonda me ya? Kwaara me a me, zanka ga, dottijo kaŋ ga boŋo kaanu ga, i mana da me di cimo, i faham nda cimo, borey kaŋ yaŋ mana di cimo mo, i faham kaŋ wallahi cimo boŋ no borey go. To, wo se no Irkoy subhanahu wa ta'ala a salaŋ iri se Kur'aana ra, sanni yaŋ kaŋ ga lakkal di. Sanney din boŋ no iri ga ba iri ma salaŋ hunkuna. Zama boro ga miila, hala ni alfaga kaŋ ni daŋ ni jine, hala da ni kwaasa ga, a yadda ni ga, wala binde bora kaŋ ni ne nga ka ti ni waliyo, ni misa me a me ni na sambu ka daŋ kamba ra, ni miila kaŋ a ga ni muraado kulu feeri, wala boro fo day no kaŋ manti yaadin. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala a salaŋ iri se, borey din dumo, mate kaŋ no i ga hima. Iri ga ka zama alfago kaŋ waazu wo, hakiika waazu iri se haŋ kaŋ ga naŋ boro kulu lakkalo ma ye ka ka, ma du ka soola, zama ni bay ni gayyaŋ kulu, alfaga han fo day ni ga ma i ma ne Allahu akbar. Nduɲɲa da i na no ni se, a mana da me. Ni ma kaani nduɲɲa ra, da day ni bu ni mana du aljanna mo, hay kulu mana te ni se. Taabi kulu kaŋ te ni se nduɲɲa ra, da bone kulu kaŋ ni ŋwa, da gurzugay kulu kaŋ te ni se, hala day da ni bu alfaga, nga no ni furo aljanna, taabi ban. Wo se no ni di da boro go ga hindiri, ni wandey go, ni izey go, araŋ go fuwo ra, ni go ga hindiri alfaga, i go ga ni kar. I go ga ni kar, i go ga ni di bonandi, ni go ga kuuwa, ni wandey din ni izey wo, haya ga i haarandi no, baaba no go ga kuuwa. Amma alfaga, ngey wo mana bay haŋ kaŋ ra no ni go, wiiza ni wo go lakkal tunay ra kaŋ na dottijo te hẽeni. Ni di alfaga da ni go ga farhã mo, ni hinne go kandaaro boŋ, ni go ga haaru, ni go ga farhã, ni zankey, ni wandey, ni izey, ngey wo mana bay haŋ kaŋ go ga te, wiiza hari no ni di ni du, kaŋ nin to ni ma farhã alfaga. To, alfaga i ne yaadin no alaahara. Day-day a sinda ba bambanci, Hawsancey no ga ne bambanci, a sinda fayanka. Guna, Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a ne taabi kulu kaŋ bora te nduɲɲa ra, gurzugay kulu kaŋ bora te nduɲɲa ra, da taabi kulu kaŋ duwa nga no addiino no a go ga kookari ka faham. A taabi a na addiino ceeci, kala a du addiino fahama. Annabi ne hala da day da a bu, Irkoy ga ne malaa'ikey se i m'a di, i m'a sufu aljanna ra minti 1, i m'a sufu day, i m'a sambu day, i m'a hã. Hala a bay ka di taabi, wala a mana bay ka di taabi. Alfaga i ne da i na bora sufu aljanna ra, da i na ni dagu ka, malaa'ikey na ni hã, ni bay ka taabi? A ma ne, yalla Irkoy na taabi te no, nga mana bay haŋ kaŋ ti taabi. Taabo fun alfaga. To, yaadin ga hay kulu kaŋ ni ga te, mate kulu kaŋ ni ga te alfaga, da wayboro no, da alboro no, da zanka no, da dottijo no, talka no, noorukooni no, alfaga no, bonkooni no, kookari ka ceeci alfaga Irkoy yadda, ma si boro kulu yadda ceeci wo-din banda. Da ni ban ka du Irkoy yadda, bora kulu ma futu ni se alfaga, wallahi a si ni ganji aljanna furoyaŋ. Da ni mana du Irkoy yadda, nduɲɲa kulu ma yadda ni ga, ma du nduɲɲa arzaka, da a bayra, da a koytara, da hay kulu kaŋ i ga ceeci nduɲɲa ra, wallahi alfaga boro kulu si ni ganji ma furo jahannama suba alciyooma. To, wo se, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a diya ye ka iri fahamandi, a ne iri se hala Irkoy te, bora du anneema, a du alfagataray, wala a du nooru, wala a du koytaray, wala a du darja fo, wala a du suuji bambata nduɲɲa ra, amma a kaani, kala i ga miila wadda kulu si no. Nga day no alfaga buuyaŋ m'a sambu. Da day a bu, nga no malaa'ikey m'a sambu, Irkoy ma ne i m'a sufu jahannama ra ka hã nga se. Alfaga hala i na bora sufu jahannama ra, nga no i na dagu. I ma ne bora se hala ni bay ka ma kaani? A ma ne hala ifo ga ti kaani, nga mana bay haŋ kaŋ ti kaani, nga mana bay ka di kaani ce fo. Makaroni kulu kaŋ a ŋwa, ham kulu kaŋ a ŋwa, ciifi kulu kaŋ a ŋwa, hay kulu kaŋ day a du alfaga nduɲɲa ra, moota hanney nda windi hanney nda kilimaatizeerey nda biro hanney, i mana da me, a ga dinya minti folloŋ kulu da care game ra. To, wo se alfaga, boro ma si boro kulu yadda ceeci, ma kookari ka du Irkoy yadda. Da ni du Irkoy yadda, ni muraado te. Amma da ni du borey yadda, wallahi ni mursu nduɲɲa, ni ga ye ka koy mursu alaahara. Wo se no Irkoy ne iri ma si boro kulu di ka gana. Iri ma si boro kulu yadda ceeci kala nga hinne nga yadda. Zama a ne iri se, يا أيها الناس ضرب مثل Fastami'u lahu. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب لا يستنقذوه منه شيئا. ضعف الطالب والمطلوب. Irkoy ne, ya ayyuhan nas, he araŋ ɲamay borey, Nizer laabo borey, Irkoy ne nga go ga deede iri se fa, duriba masalan, nga na deedandi kar, nga na misaali kar, fastami'u lah, war ma hangan deedando se alfagey. Boro kulu kaŋ gonda fundi kaŋ ga ɲoota a ra. Irkoy ne, fastami'u lah, wa hangan ay se, ay Irkoy, ay no na deedandi kar. Misaali no ay kar araŋ se, araŋ ma hangan ka boori. Inna allazina tad'una min dunillah. Boro kulu kaŋ ni go ga yadda ceeci kaŋ manti Irkoy. Irkoy ne nga no na bora taka. Lan yakhluqu zubaba, bora si hin ka hamni bi taka. Anduɲɲa me a me ma margu, Irkoy ne i si hin ka hamni bi taka. Kaŋ ma tunu essence si a ra, frein si a ra, alfaga, iri ma ci chauffeur si a ra, hay kulu si a ra, a go day ga koy di, a ma koy ka zumbu. Irkoy ne, walaw ijtama'u lah, ba anduɲɲa kulu margu, annasaarey, yahuudey, alfaga, alsilaamey, danjey, hay kulu kaŋ go anduɲɲa ra ma margu, Irkoy ne, lan yakhluqu zubaba. Iri si hin ka hamni bi taka. Alfaga me a me ma margu. Da ngey bayrayey, annasaarey, yahuudey, i wane alfagey, i ma margu. Da ngey carma kulu kaŋ go i se, philosophie borey, i me a me ma ka. Théologie borey ma ka. Anduɲɲa kulu ma margu, iri ma ne to iri ga hamni bi taka. Irkoy ne, lan yakhluqu zubaba, iri si hin ka hamni bi taka. Walaw ijtama'u lahu, ba iri margu no, ka ne iri ma te iri si hin a. To, alfaga kaŋ ni go ga yadda ceeci, Irkoy ne a si hin ka hamni bi taka. Waliyo kaŋ ni go ga yadda ceeci, Irkoy ne a si hin ka hamni bi taka. Seeko kaŋ ni go ga yadda ceeci, Irkoy ne a si hin ka hamni bi taka. Ba i me a me margu, Irkoy ne, walaw ijtama'u lah, ba i me a me margu. I ma margu ka te, a ga te wala alfagey? To, kaŋ Irkoy ne a si hin ka te, a ne, wa in yaslubhum zubabu minhu shay, la yastankizuhu minhu. Wallahi, Irkoy ne hã, da day hamni bi, iri ma deedandi hinka kar. Hamni biyo ma ka day ka di seeko na nga mangiize ka. Mangiize n'i no, a na tooru ne, a na tooru ne, alfaga a daŋ mayo ra a sunsum. No a ye ka daŋ mayo ra a sunsum. Hala a to kaaniyo ga ihinzanta no ga kaani ka ba a kulu. Day hamni biyo ma ka ka du a ga da a ma toosu. Irkoy se a ga hin ka hamni biyo di wala? Ka mango ta ka ka mayo ra, a ga furo wala? To, Irkoy ne, iri ma ci, nga ma ci iri se koyne, da hamni biyo toosu mango ga, wallahi a si hin ka hamni biyo di ka kar. Wala a ga hin ka kar ya? To, yaadin ga alfagey man no iri go ga koy? Sorbo bumbo, nga no ga ka ka alfaga nama, a ma nama, waliyo, seeko, kaŋ ni go ga gana. Hamni bi, sorbo ize no ga nama, a ma nga boŋ saŋ. A ma wi me. Haw, sorbo, sorbo, ay ma ne fo, sorbo. Sorbo ize kayniya wi kala hanga ra, a ma nga boŋ saŋ. Alfaga ga te wala? Irkoy ne to hamni biyo, da ni ne haamay no, da a toosu ni jina bumbo ga day da a toosu. Irkoy ne a si hin ka tooso din, a si bay mate kulu kaŋ nga ga te. Da a na ŋwaari haamay mo, a si hin ka hamni biyo gaaray ka di, ka ŋwaaro ka mayo ra. Irkoy ne, da'ufa talib wal matlub. Ni kaŋ go ga alfaga gana, kaŋ a ma du a yadda, a ne ni mursu, alfaga kaŋ ni go ga gana mo mursu, zama haya kaŋ ni go ga ceeci a ga a si a te. Wallahi a si a te. Da'ufa talib wal matlub. Bora kaŋ ni go ga gana, ka ne ni ma nooru ceeci a ga. Alfaga no, ma ne a ga te ni se safari, ma du kwaasay ni kurɲo ga. Wallahi alfaga si kwaasu borey ga. Doŋ wallahi a si goro no-din. Ay ga ci ni se, da day ni ya nooru kooni no, ni go ga darja ceeci, ka kwaasay ceeci, ka arzaka ceeci, alfaga ga alfaga, Irkoy ne, alfaga bumbo kaŋ ga ni go ga ceeci sinda, ni mo sinda. Da'ufa talib wal matlub. Da day ni gonda hina, alfaga wallahi ni si koy a do. Alfaga mo da a gonda hina, a si taari ni se ka ne ma kande. Annabi Sulayman alayhi salatu wassalam, nga no go ga goro nga faada ra han fo. Kala a windo ra zankayze kayniyaw fo jante. Wayborayze yaw alfaga kociya jante. I guna safari nduɲɲa kulu i farga. Jinney te, Adamayzey te bora kulu te kala day i farga. Suleymanu bumbo a te hala a farga. Nga no a na jinney kulu margu nda alfagey, a ne i ma guna nga se. Nangu kaŋ i ga du boro kaŋ gonda safari, kaŋ ga kociyo safar, i ma a ceeci nga se waasi. Adamayzey ne, wallahi ngey wo kaŋ si a bay. Jinni fo na kambe sambu. A ne, ya Sulayman, hey nin Sulayman, iri gonda bayraykooni fo kaŋ wadde kulu si no hunkuna nduɲɲa ra. Bora din da iri koy a do kulu a ga du ni se safari, kaŋ na kociyo safar. Sulayman ne i ma koy kand'a waasi ne haya do ga mooru. I ne Sulayman ne man no a go, i ne a si kala saaji filaana ra. Nango kaŋ a go mo, a si kala tondi guusu ra. Tondi guuso mo si kala bangu fo me ga, kaŋ a si fatta kala day jumma kala jumma. Amma bayraykooni bambata no. Kala jumma hane a ma fatta a ma ɲumay, a ma hari ku kaŋ ga koy ka haŋ. Wo-din no kala day hino jumma da a ye ka fatta koyne. Sulayman ne, to, mate kulu kaŋ no araŋ ga te, araŋ ma koy kand'a ay se sohõ-sohõ. Jinney ne, wo-din ya faala bi. I gonda gaabi, i ga caram. Irkoy mo n'i no bayray koyne zama i go Sulayman banda. Boro hanno ganayaŋ wo boŋ kaanay no a ra alfaga. Irkoy m'iri hallasi. Sulayman ne i ma koy kande bora. I haamay ka tun, jinney kaŋ yaŋ ga koy kand'a haamay ka tun alfaga. I di ka dira, i di ka dira, i di ka dira kala day i ka saajo kaŋ ra albora go. I ka ka kani, taariko ra i ne alhamiso cino. I ye ka foy alhamiso zaaro, kala jumma cino. Jumma susuba mo be ka bo, i maanu-maanu bango ka gum-gum. Gama kulu. I go ga alfaga batu a ma fatta ka ka, ka ɲumay, ka hari ka ka konda. Kala i go nd'ey kala alfaga fatta. Jiriri, a fatta tondo ra alfaga. A ka ka kay a zagu beene, a zagu ganda. A kay a ɲumay, a ɲumay ka ban a na hari haŋ, a daŋ nga humburo ra, a sambu ka koto, a to ka fatta, kala borey mo ne ka, hay, hay, man no ni go ga koy? A ne nga go ga koy nga fuwo ra, mine ay ye ga kay. Sulayman no ne i ma kande ni. Albora binde na borey gunandi ngey rigima kaŋ ra i go. A haaru kuy, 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 i ne taŋ, i ne a se hala iri no Sulayman ga donton day ma haaru. Bisa, ni hari sinda ganji ni ma konda ni. A ne to iri ma koy. I na albora daŋ jine ka soobay ka boy. I soobay ka boy. I soobay ka boy. Ay ga ba ay ma kande araŋ se boro kulu ma hangan hayo se ka boori alfaga. Ni kaŋ ti boro kaŋ sinda kaŋ go ga ceeci boro fo ga. Ni kaŋ ti boro kaŋ gonda kaŋ go ga ceeci boro fo ga. Ni kaŋ ga ba aljanna kaŋ go ga ceeci boro fo ga. Wallahi ma hangan, da ni ya wayboro no, da ni ya alboro no, ma jinno wo da hangasinay kissa da Sulayman kissa, alayhi salatu wassalam. Allahu akbar. Alfaga kala day lokaco to, i ka ka to nangu fo kala jinno di boro hinka fo go ga goro kwaara fo ra, i ka ka bisa. Kala a ka ga gar boro fo kaŋ a ga ba ka naaru, ka koy nooru ceeci a ka. Alfaga fo kaŋ ga guna do. A ne alfaga se a ma guna nga se, nga dirawo, hala saaya go a ra wala saaya si a ra, nga ga ba nga ma koy ka ceeci no. Alfaga go gunayaŋo ga, a go deedeyaŋo ga. Jinno n'i guna day a haaru kuy, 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 borey na lukka banda ra, i ne ni hari sinda ganji ni koy bo. Bisa! I na albora zungay ka daŋ ngey jine. Da ni bay jinney wo ga laala no, manti nda araŋ no alfaga. Ngey wo d'i ma Irkoy sanno ga ba day no i ga di, i si ye banda banda. Wallahi, jinney kaŋ araŋ ga ma maayey. Ngey wo i ma ma waazu nda i ma koy ka kay ka waazu kulu afolloŋ ku. Kuraana ra no, wallahi, alfagey. D'i di mo, ngey wo si ye banda banda. Manti nda nin no kaŋ alfaga, jiiri 20 ni go waazo do, amma ni go ni kaaba ra ga hanse. Manti yaadin no. Irkoy ma ni nda ni hanse. Wana min alfagey. Jinno binde nga nda borey bisa. Nga nda nga hangasin jinney kala day i ka ga to Sulayman faada do. Sulayman ga goro, faadancey ga goro. Kala i ne ay filaana yaŋ ne ka ya borey kaŋ yaŋ koy kande alfaga ka. Sohõ ya bora kulu te siriw. Jinno kay a na Sulayman guna, a na jama guna. Day a te kuy, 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 i na albora lutti ne, oho, iri ma tun da ni banda, ni go iri ra ga haaru za banda ne mo Sulaymana, kaŋ ti iri annabiyaŋ ma no ni ga haaru wala? I na albora lukka Sulayman ne, wa to moso-moso, manti yaadin no i ga te. Araŋ ga hã daliili haŋ kaŋ se no a go ga haaru. Sulayman ne i ma maanandi nga se. I na maanandi a do. A ne borey ne ni go ga ngey haaru za banda ka ka sohõ. Ifo ga to wo-din? A ne naam. Kaŋ ni na ni borey hã, boro kaŋ gonda safari, kaŋ ga koy ciyo safar. Nga no ni borey wo kaŋ go ga goro ni jine. Ni faada ŋwaarey wo no ne way, boro fo go ngey se kaŋ nduɲɲa me a me a wadda si na bayray. A ne nga ga ni go. Wala manti yaadin no? Sulayman ne naam, ni ga ni go ya. A ne, to, ay ga ci ni se, Sulayman. Nin da ni bora kulu ma kay ka hangan. Hala ay wo ga hay fo bay, kaŋ nin Sulayman si bay. Ay na ni hã da Irkoy kaŋ i go ga ka ay do, k'ay di jumma zaaro wo, ay ga fatta wala ay si fatta. Da danga ay ga gaybu bay, ay ga tuguray bay, bayra kulu go ay se. Doŋ han din jumma zaaro kaŋ i ga ka k'ay di, ay ga fatta wala ay si fatta? Sulayman ne a se, walla ni si fatta. A ne, to, sanno da nooya. Haya kaŋ ga diyey, kaŋ bumbey no ne ni se, way bayray fo, kooni fo go no kaŋ ga haya kulu bay. Nga no nga di haya kulu wo boro kulu si a bay kala day Irkoy. Gaybu wo boro kulu si a bay kala Irkoy. Nga tabbatandi kaŋ da nga ga gaybu bay, doŋ wallahi, jummo wo kaŋ i koy ka nga di ka soobay ka nga kar ka kande ni jine wo, wallahi nga si fatta jumma din. Sulayman ne wallahi yaadin no. A ne to, i ne sorro hinka no ni na ngey haaru hala ni ga to ne. Boro hinka taabili fo ga ti daliilo. A ne naam, kwaara fo ra no nga ka kala ngey ka ka di boro fo kaŋ alfaga no. Alfagatara, wala da a ma borey ce ka daŋ addiino ra. Sohõ way nga no ga borey cabe fondo kaŋ i ga du nooru, bumbo mo ga ba nooru. A ne dabaro haya kaŋ na nga hamburandi, nga ga ti kwaara ra nango kaŋ i go ga goro din. Nooru kooni beeri fo no goro noodin, kaŋ a goro noodin din, kaŋ a ga bu, kaŋ a ga ba ni buuyaŋ din, a na nga nooro huura kulu kaŋ go a se, a na daŋ gulla fo ra, a na fiji. To, gulla kaŋ a fiji din, a boŋ no alfaga da bora kaŋ se i go ga guna, a boŋ no i go ga goro. A ne gulla boŋ no i go ga goro. Yala da alfaga ga hay fo bay, yala a ga bora din ce ka maanandi nga gulla din go a cire? Bora kaŋ ka ka gunayaŋo te, yala alfaga da a bay, manti a ga alfaga wi day no ka sambu gulla wala? Sulayman ne, hey. A ne to, bayray, tuguray bayray, gaybu bayray. A ne wallahi Sulayman boro kulu si a bay. Kala day hay folloŋ no ay ga ci ni se Sulayman, tuuri ɲa kulu ga boro safar. Boro ga a bay kaŋ na bay, boro si a bay kaŋ mana bay. Amma ay ga ci ni se. I ne ni se ay na ni haaru. Sulayman ne ay ma ci ni se, walla mana ni haaru. Guna nangu kaŋ i koy ka funu nd'ay, da taabo kaŋ i te kande ay nango. Da ni annabiyaŋ matara, da boro kulu kaŋ go ga goro. Da ni bumbo Sulayman ni ga gaybu bay no. Guna tuuri ɲaŋo kaŋ ga ni koy ciya safari, nga ne kay ni windo ra Sulayman. A ne to, tuuri ɲaŋo wo kaŋ ay bay kobta day no i ga ka ka hina, i ma koy ciya haŋandi nd'a, a ma du baani. Nin Sulayman kaŋ Irkoy na ni no anneemo kulu, ni si tuguray bay, ni si tuuri ɲaŋo bay. I koy k'ay jare kande ni kwaara, k'ay na tuuri ɲaŋo guna, ay na ni bumbo guna, ay bay kaŋ wallahi Irkoy hinne ka ti koy, boro kulu si gaybu bay, ni tuuri ɲaŋo din alhaalo no n'ay haarandi. To, alfagey, yaadin ga, hala a ga to nangu kaŋ alfaga ma ne nga ga borey daŋ aljanna. Hala a ga to nangu kaŋ alfaga ma ne way nga ga te ni se safari, ni ma du nooru. Hala a ga to nangu kaŋ alfaga ma ne nga ga te ni se safari kaŋ ga ni wa nda balaawu. Alfaga, a ma ne nga ga te ni se safari kaŋ ga naŋ ni nooro si sara. Wallahi a ga taari. Zama Annabi Sulayman no du koytaray kaŋ boro kulu mana bay ka du a ce fo, wala a go no? Boro kaŋ hawo bumbo no ga deesi nd'a. Amma wo kaŋ ay ga ci araŋ se kissa me a me ra, boro kulu ma nga bina kayandi hinne ka Irkoy yadda ceeci. Wallahi alazim alfagey, da day boro fo yadda no ni go ga ceeci, to ni goyo sara nduɲɲa ra, suba alciyooma ni sinda hay fo. Zama Irkoy ne hã, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Wa koy jine, alaramma. Wani go. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. Irkoy subhanahu wa ta'ala, wano Kur'aana me, alaramma me ku te jara, koko ni wace kama ku. Araŋ go ga taabandi, taalibey ga ba goyo, hay fo se. Iri bora ga te wala? Wa fondo goyo hinne ga goyo te? Ba ni iri borey, ɲamay borey. Alarammey me a me di ka haray kala day jindiyey. D'i ka kay boro ga ba i ma aaya caw mate kaŋ ni ga ba a si te. Boro kaŋ haray ga hin ga caw wala? Ba ni iri borey wa bakar me. Manti kala araŋ ma ne Alhaji filaana go no bolla. Ni kaŋ gonda 200 no, 40 a ma furo mooto koy fu. Magar boro fo no 2000, boro fo no 1000 francs, afo no 500. A ga jaŋ ka hawru wala? Amma iri ma ka day goro, iri ma ne bora kulu ma te fatawci ize, a ga te wala? La, alfagey wo doole kala iri ma du alfagayaŋ. Doole no kala ni di du alfagayaŋ kaŋ ga Kuraaney guna, i ma hadiisey guna, i ma fikiyey guna, bora ga te jirbi 7 a go ga mawdu folloŋ ku soola alfaga. Almaari folloŋ kulu a ma ka kay ka kulu deede araŋ se pat. A ma ye ga koy ka nga jirbi te. Araŋ wo du sanno kaŋ a margu jirbi 7 lokaci folloŋ ku. Faala no hayo alfagey. To, borey kaŋ yaŋ goono ga boro fo yadda ceeci, kaŋ yaŋ si ga Irkoy yadda ceeci, i go ga miila hala boro fo no ga ngey no, wala boro fo no ga ngey arzakandi aljanna, wala boro fo no ga ngey wa nda jahannama furoyaŋo. Irkoy ne, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Yala war ga ba ay ma araŋ laabaarandi da borey kaŋ yaŋ mursu ngey wane goyey kaŋ i te nduɲɲa ra? May yaŋ no? A ne, الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Borey kaŋ i goyey a me a me sara pattu anduɲɲa baafuna ra. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Wallahi mo alfaga, hala bora go daray yaŋ boŋ, nga wo go ga di no boro kulu kaŋ a di, a ga miila kaŋ saamo no a si hay fo bay. A ga miila nga goyo din, Irkoy n'a ta. وهم يحسبون, boro yaŋ no kaŋ ga miila, أنهم, ka ne ngey wo, يحسنون صنعا. Kaŋ goyo, ngey go ga goyo booriyandi. Iri borey, la ilaha illallah no i ga ne si boori. May ka maara? Ha? Ay ga ne astagfirullah no iri go ga ne. Salatu ala nabi no i ga ne si boori. Manti yaadin no i ga ne iri se alfagey? To guna alfaga, manti la ilaha illallah no si boori bo. Manti mo astagfirullah no si boori. Manti salatu ala nabi no si boori. Abada, mato kaŋ i go ga a te no annabi mana te da yaadin. Wo-din no Irkoy ne, فحبطت أعمالهم. I goyey me a me sara, zama i mana te mate kaŋ cine no annabi n'a te nd'a. Amma وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Amma ngey wo do, ngey goono ga goyo booriyandi no, ngey wadde kulu ga gaabu. Ngey wadde kulu ga gaabu. Zama bora funu cimo banda, a ye taaro banda, Irkoy ne to, boro kulu kaŋ fanda waazo do kaayaŋo, boro kulu kaŋ mana goy da wo kaŋ go Kuraana nda hadiisi, wo kaŋ annabi kande hinne, to, Irkoy ne nga ga Saytaani taŋ ni ga, a ma ni jare konda jahannama. Wa guna ka di, Suratu Zukhruf. Irkoy ne, ومن يعش عن ذكر الرحمن. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Koy jina Allah rama. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Irkoy ne i ma ci iri se. ومن يعش عن ذكر الرحمن. Boro kulu kaŋ waasu ka funu waazo ga kaŋ ti Kuraana nda hadiisey kaŋ annabi kande, ni wanji ka goy da wo kaŋ annabi kande hinne, ni ta boro fo wane ka tonton, ni ta boro fo wane ka tonton, ni ta boro fo wane ka tonton. Irkoy ne to i ma ci ni se, نقيض له شيطان. Ay ga Saytaani taŋ ni ga, mate kaŋ boro ga ne ni hanso se da baabare. Manti araŋ ga baabara bay wala? To, da baabare, a di. Danga han kaŋ hane araŋ koy, araŋ koy mate no alfaga? Koliyaŋ. Araŋ kulu ga koli bay. To, mate kaŋ day ni bay da boro di to bay. Ni hangasino mana di a, ni ganda hanse hinza. Baabara go no, wolal go no. Da ni di a ni ma ne baabara da. Wallahi, yaadin no Irkoy ne, نقيض له شيطان, ay ga Saytaan taŋ bora ga, فهو له قرين. Saytaani ma te ni se coro. Ni na kaniya ra ni nda Saytaan. Da ni ga hari haŋ ni nda Saytaan. Da ni ga ŋwa ni nda Saytaan. Da ni ga dira ni nda Saytaan. Ni faado ra ni nda Saytaan. Ni kwaayo daŋyaŋo Saytaan. Ni muduno daŋyaŋo Saytaan. Taamu daŋyaŋ Saytaan. Fuula daŋyaŋ Saytaan. Montoro daŋyaŋo. Hay kulu kaŋ ni ga te ni nda Saytaan, فهو له قرين. Saytaani ma te ni se coro. Irkoy ne, ومن يكن له الشيطان قرينا فساء قرينا, ci te a mo. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Irkoy ne i ma ci ɲamay bora me a me se. Nin zeero me a me borey se. ومن يكن له الشيطان قرينا. Boro kulu kaŋ Saytaani te ni se coro. Saytaani ma te ni se coro, Irkoy ne, فساء قرينا. Wallahi ni cora meeri gumo alfaga. Ifo ga ti meero sabiilo alfaga? A ga ni candi no konda nin jahannama. Zama Irkoy ne, يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا يغرنكم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Ɲamay borey cimo ne, a ga kwaaray, a si bi. Ba i ne wa ga bi, da ni na feeri ni ga gari, a ga kwaaray. Amma da i ne ni se danji bi Isaaku alfaga, a ga kwaaray no, da ni na feeri ni ga gari bi. Taari mana bay ka hanan ba zaari fo. Boro kulu no i ga ne ni to ni taaro me, amma iri mana di boro kaŋ i ne ni to ni cimo me. Kuraana hada day, Kuraana no ni ga waazu nda nduɲɲa kulu ma margu ni g'i waazu. Amma da ni fun Kuraana ga, ba mushriki-ize ga ni zeeri. Wo-din se no iri si mukaabala, macin ga i ma ka me. Mukaabala wo, i si yadda alfaga, iri m'i gayya, i me a me, tariika ize, bidiyance, alaada ize, mushriki, alfaga tibba ize, i me a me ma ka alfaga. I si hini alfaga, Irkoy no i si hini. Irkoy ne, i ma ci iri se, يا أيها الناس, he araŋ adamayzey, wa hangan ka ma, إن وعد الله حق. Irkoy ne, wallahi, ay alkawlo, cimi no. Ay ne ay ga araŋ wi, wallahi boro kulu yadda, wala a si wi ya alfagey. A ne nga ga iri tunandi, wala a si tunandi ya alfagey. A ne da nga n'iri tunandi, nga ga iri hã, wala a si te ya. Aljanna si no, jahannama si no, malaayikey si no, alfaga siraato si no. Allahu akbar. Irkoy ne, إن وعد الله حق. Ay alkawlo kaŋ ay sambu araŋ se, kaŋ d'ay na bora no nooru, boro fo si hin ka ta. D'ay na te alfaga, boro fo si hin ka ye banda. D'ay na te bonkooni, kwaara kulu ma ye kambu fa, a g'i may. Araŋ ga ba, araŋ si ba, wallahi a ga may, a ga laala. Amma a ga araŋ may. Irkoy ne, إن وعد الله حق. Ay alkawlo manti kala cimi no, kaŋ ay na sambu araŋ se a ga te. To, wo sabbay ganda, فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Hayaatu dunya. Irkoy ne, war ma si yadda anduɲɲa baafuna a m'iri fofogay ka ka Irkoy hanno wo ga alfaga. Irkoy kaŋ na beena te, a na ganda te, a na ni te, moyze hinka, hanga hinka, meetu hinka, hinjeyaŋ go i ra, deeneyze go no. To, alfaga, sanno kaŋ go fatta ni ra, man no a go fatta? Ni boŋ hã, ni sanno kaŋ ni go te, man no a go fatta? Ni ga di boro fo go no, deeneyze go a se, meetu hinka go, hinjeyzey go, da ni ne a ma salaŋ a si waani. A meyo go ga haybo. A ga hawru ŋwa, a ga hari haŋ, a ga kooka haŋ, a ga damsi ŋwa, a ga kuudaku ŋwa, a ga arcika ma. Amma alfaga, da ni ne a ma salaŋ, iri ma ni ne way, aljanna tafayyaŋo, beene iyya nda labu iyya, a tafayyaŋo no. Yaadin ga man no jahannama wo i ga a daŋ? Wo danga annabi no di hããyaŋ beeri, ma si di i n'i hã hããyaŋ bambata. Alfaga, kay day Kuraana nda hadiisi, wallahi ni g'i jaabi. Ma kaŋ no annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam. Annabi ne i se, to, da cino to, zaaro man no Irkoy konda? A ne, wala binde da zaaro to, man no Irkoy konda cino ka lambandi? Wa hã me alfaga, sohõ zaaro mana? Man no a na daŋ? Boro se kulu ga naŋ a ma kand'a sohõ. Wallahi kala day da mo bo. Susubay mo, nin da ni jirbi baakasinay, nin da ni hayfunay, wallahi da wayna fatta alfaga, wallahi kuba si ye ka ka koyne. Wala a kaya. Annabi ne i se, to, nga g'i hã no, i ma ci nga se, i kay ka zagu-zagu care ga. I fay ne wo kaŋ follo kam sanni no, a wutu ni m'i koyante. Alfagey manti araŋ di wala? To, wo se no Irkoy ne i ma ci iri se. يا أيها الناس إن وعد الله حق. He araŋ adamayzey, Irkoy wane alkawlo cimi no. Wo se, فلا تغرنكم الحياة الدنيا. War ma si yadda anduɲɲa kayna jirbi hinzo wo, a m'iri fofogay, wayboro yaŋ go kwaaro ra, hala ka ka sohõ hijaabu si i ga. إنا لله وإنا إليه راجعون. Danga boro kaŋ yaŋ si ba aljanna. Danga boro kaŋ yaŋ si bu, a go ga di mo, nga nda Zaynabu yaŋ no windi fo, Kadiija bu, Maamata bu. Nga hinne kaŋ ti Faatuma no cindi windo ra. Yala ni wo si miila kaŋ buuyaŋ ga ka ni ga? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga alkawlo cimi no, wo se anduɲɲa ɲaɲɲalo, a ma si araŋ fofogay, a ma si araŋ hiile, ka ka Irkoy hanna din ga. ولا يغرنكم بالله الغرور. Bora kaŋ ga borey hiile, ka borey fofogay, ka borey di ka circili, ka ka Irkoy sanno ga, alfaga, Irkoy ne iri ma si yadda a m'iri circili ka ka Irkoy ga. Irkoy bumbo ka ci iri se alfaga. Yaadin ga ifo ka cindi iri ga? Wo kaŋ ay ka ma. Kaŋ i ne, wa man yakun lahu shaytanu qarina, fa sa'a qarina. Kay ka ma haŋ kaŋ no saytaani ga te ni se, ni kaŋ se a te coro. Ni kaŋ se saytaani te coro, kay ka hangan. A ne haŋ kaŋ se no Irkoy ne haŋ kaŋ se nga go ga sanno ci. Inna shaytana lakum aduwwa. Saytaani manti kala araŋ wane ibara no. Fattakhizuhu aduwwa. War mo ma a di ibare. Iri borey, boro kaŋ i ne nga no na ni baaba wi. Ni ɲa mo a na gunde beeri sambu a na wi. Alfaga, ni baaba faado nga no te dabari kaŋ na sara. Alfaga, ni haamay ka tunu, ni mo ni ize fo kaŋ beeri beeri, hala a sintin ka dira, a na mooto daŋ ka kar windo meyo ga. Alfaga, boro wo ni nda ga saba koyne. Ba i ne i ma sulhu te, a ga te wala? Araŋ bay kaŋ a si te wala? Zama ni bay boro fo no na Hamza wi. Bora kaŋ na Hamza wi din, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne ba ngey go ga goro, i ma si te a ma maan nga, zama da nga di a dukuri zeena ga ye ga furo nga bina ra. Hadisi sahih. Naam. Manti araŋ go ga hangan wala alfagey? To, yaadin ga Irkoy ne, fattakhizuhu aduwwa. Iri mo ma saytaani di ibare, iri ma si ta iri izey, i ma zippu daŋ. Fattakhizuhu aduwwa, iri ma si ta iri izey, i ma meesi daŋ. Fattakhizuhu aduwwa, ma si ta ni wande ma fatta bonkoonu. Fattakhizuhu aduwwa, ma si koy ka ne zanka izey wayne yaŋ ma to hijaabu daŋyaŋ. Haya kaŋ go ga iri halci no-ya, wayne yaŋ mana to hijaabu daŋyaŋ. Ni ize arwasey, kaŋ yaŋ alfaga ni ga miila, boro hanno yaŋ, guuru 11, nga no i ga teebur yaŋ ka taray, da seezi yaŋ, alfaga ga te mate, ga ka ga soobay ka miziki kar. Yala si, miziki wo, ay na araŋ hã da Irkoy, miziki wo, may wane no? Araŋ kulu yadda kaŋ saytaani wane no wala? To, borey kaŋ go ga miziko kar, may wane coro yaŋ no? To, Irkoy ne, wa man yakun lahu shaytanu qarina, fa sa'a qarina. Boro kulu kaŋ saytaani te ni se coro, ni cora meeri, wo se Irkoy ne, i ma ci iri se, fattakhizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Irkoy ne saytaani go ga iri ce no. Ma si di guna i na sinima, ni ga ma iri na sinima harramandi. A te daama-daama, sohõ zanka kayniyey no i go ga sar kurey ra sohõ. Ifo no i ga te i se? Vidéo club. Kaŋ mo i si ba a caarandi bo dala guugu. Dala guugu alfaga. Cindo kaŋ ga ba ngey ma borey darandi ka laala, dala hinza hinza. Zankayze boona ma ka ka margu, i ma ka ka robot film daŋ i se, wala i ma ka ka amour film daŋ zanka kayney se i go ga di. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kaŋ ba annasaarey, da i na amour film daŋ, i ga ne interdit aux moins de 18 ans. Interdit aux moins de 18 ans. L'enfant qui a 18 ans interdit de rentrer dans ce cinéma. Parce que c'est pas la peine, elle va voir ce que le grand là voit. Ce que nous qui avons de barbe, on voit, on peut se calmer. Un enfant ne peut pas avoir ça pour se calmer. Wo kaŋ dottiji ga di a ga dangay. A boŋ alfaga, zanka kayna si di ka dangay no, wala a ga dangay? To, alfaga wo guna ka di iri ne sinima si boori. Amma sohõ vidéo no iri se iri fuwey ra. Vidéo, wallahi alfaga, sarti folloku boŋ no alfagey no a ga boori. Sarti folloku. I ne hala sarti fo. Alfoyaŋ mo ne i ma a te ihinka. I ne to i ma ihinka ci. I ne ihinka nga ka ti waati kaŋ ni bay i ne 20 heures no i ga laabaaro no ma fiti. Da laabaaro ban alfaga, za i sintin ka kande publicité piti patta ma daabu. Ay go ka jina. Télé wala, télé ga no ay go ya. Télévision a wana no. Heure kaŋ i ga journal parlé te. Journalo kaŋ i ga no din, za heure to boro kulu ga bay 20 heures no i ga te, wala manti ya-cine. Cindo mo 21 heures. Guuru 8, guuru 9, 22 heures 30 i ma ye, i ma daabu. To da heure to ma feeri ma di, da i dangay alfaga ma daabu. Télé a wana nooya. Ihinkanta ka ti vidéo kaŋ i ne a ga daama-daama. I ne vidéo mo da ni di laabaarey a banu, to ni ga hin ka daŋ ni alsilaamataray kaaseetu yaŋ. Kaŋ ga ni biniyandi alsilaamataray, waazu kaaseetu yaŋ, cawyaŋ kaaseetu yaŋ, danga haŋ kaŋ ga ti alsilaamataray wangey kaŋ i te din, i kaaseetu yaŋ, ni ga hin k'i daŋ ni g'i guna, i ne a ga te ni se daama-daama. Amma Cheikh Kiski ne hã, التلفزيون اسمه ليس التلفزيون، إنما اسمه المفسديون، لأنه يفسد المسلمين، ويفسد الأخلاق المسلمون، ويفسد الأولاد المسلمون، ويفسد المسلمون جميعا. Cheikh Kiski ne hã, A ne télévision wo, manti a maayo ga ti télévision bo. A ne meeri teeyaŋ, taali teeyaŋ hari bambata nooya. A ne zama hari no kaŋ ga alsilaamey sara. Hari no kaŋ ga borey sara. A ma alsilaamey kulu sara, a m'i izey sara, a ma wandey sara, a m'i day sara. Guna, télévision go ni se, da day ni ga amuuru guna, da ni ga filimey din guna, ni si caw bo. Ay ga bay, ni ga bay. Da i na filim daŋ kaŋ ga te 2 heures de temps, alfaga, ni si caw. Ni ma di ka guna kala majiribi. Zaynabu no ka Alhaji cino to. I ya go koy kani bo, i ma télévision wi no. To, wa wi yaadin. I ma wi yaadin. Sohõ za nin, za ni wandey, araŋ ma ka ka kani. Alfaga, kala day, kala day, kala day i ma ne, kokoroku! Gorŋo bambatey no alfaga. Siriw. Mana kani ne, ni ga tun da hinay wala? Ni ŋwa mo ka kungu. Alfagey ne, man akala kasiran, wa shariba kasiran, wa nama kasiran, fatahu khayran kasira. Boro kulu kaŋ ŋwa iboobo, ni ye ka hari boobo haŋ, ni ka ka jirbi jirbi boobo, i ne gomni boobo mo na ni yana alfaga. Wala manti yaadin no alfagey? Gomni boobo na ni yana, naafila si. Ka ka hanna ka Irkoy ma ceeyaŋ si, zikiri si. Zama sunnancey yaŋ i no ngey mo si ba zikiri. A ban. Iri na haya naŋ day iri ne tariika izey no ga zikiri. Wiiza, wiiza sunnance no ga zikiri. I ne saytaani ga boro candi alfaga, ka konda nin manga, ka konda nin jahannama. Innama yad'u hizbahu liyakunu. Saytaani go ga nga jama ce no alfaga, i ma te ifo se alfaga? Liyakunu min ashabi sa'ir. I ma du ka te jahannama ize yaŋ hinne se. Sa'ir wo alfaga jahannama laala fo dumi no, kaŋ ga boro kukure. Mate araŋ ga kukureyaŋ bay wala? To, sa'ir wo no ga boro kukure alfaga. Ni ma koogu, ni mana, hay kulu mana te, ni koogu kiriw. I ma miila ni go ga kay wiiza ni koogu. Sa'ir no alfaga. To, wo se, Kuraana ra, iri ma ye ka ka. Zama alsilaamataray manti foori no, hay fo bambata fo no. Iri ma ye ka ka nango kaŋ ay ci. Zama i ne borey kaŋ yaŋ araŋ maa ay na aaya caw jin-jina, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne hã, wa man ya'shu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Wala manti yaadin no Suratu Zukhruf ga ci? To, a ne hã, wa innahum, borey kaŋ yaŋ go ga saytaani goyo te, da alfaga kaŋ go bidiya boŋ, bidiyance wo alfaga, da alaada izey, alfaga borey wo ba zaari fo i mana bay hala ngey si cimi boŋ. Danga saytaaney din kaŋ i di ka te i coro din alfaga, wa innahum la yasuddunahum ani sabil. Saytaani go g'i candi ka ka Irkoy wane fonda boŋ. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Ngey wo ga miila kaŋ ngey si kala kanda boŋ, boro kulu mana du fondo kayanta ka to ngey. Wala manti yaadin no i go miila hunkuna? Yaadin no alfagey. Bidiyance alaada ize, hay wo me a me, ngey wo ga miila no da sirkance, ngey goyo kaŋ ngey go ga te nga ga ti cimo. Yaadin no Irkoy ne, wa yahsabuna annahum muhtadun. I ga miila kaŋ ngey kabar cimo boŋ alfaga. To, wo se Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga naŋ no kala kayando hane, Alaramma no na aaya caw. Nango kaŋ ay ga ba ay ma to nooya. Zama Irkoy ne subhanahu wa ta'ala, aaya fo ra koyne, Suratul Kasas, koy a guna, Irkoy ne, wa nufika fi suri, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil arda. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Wo-din banda binde. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Irkoy ne i ma ci bora kulu se. Fatawci izo go habo ra, biro goy izo go biro ra, alfaga go cawo do, alfaga bandiyey go kiniyo gonyaŋo do, i go dooney do, i go sinemey ra, i go nangey kulu ra alfaga, meeri teekwa go ga meero te, gomni teekwa go ga gomno te, gomni yaamarkwa go ga yaamar, bora kaŋ si gomni yaamar mo go ga meeri yaamar. Da ni mana margu jama wo-ne ya, ni ga margu jama fo ra. Fundi wo, a si hin ka goro day no a mana hay kulu te. A si te abadan. Ma ne ay wo si iri, ay wo si waazo din cine, ay wo si koy waazu kulu do. Wo kaŋ n'iri waazu wasa. Ma ne ni wo si koy waazu do ma goro yaamo. Wallahi ni ga koy afo do. Ni ba ni wangu. Kala day ma koy afo do. To, Irkoy ne bora kulu go alhaalo din boŋ. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a ne iri se, a ga to nangu kaŋ habu ra alfaga. Ni neera boro se a day. Ni na nooro ka ni ziiba ra, a na jina gisi ni jine. Ni na nooro salle a se, ta ni nooro. a ga nooro ta. Kamba mana nooro di ka boori, ni mo mana nooro taŋ alfaga. Kay ka ma sanni bambata ne alfaga. A na nooro di, ni mana nooro taŋ. Araŋ boro hinka go ga morwol care ga alfaga. Nga no Irkoy ne hã, wa nufika fi suri. Irkoy ne nga na malaayika fo taka, kaŋ malaayika, Irkoy hinne no ga alhaalo bay. A na hilli fo taka, kaŋ a mana taka kala nda haske. Annuura no a na hillo taka nd'a. Alfaga, hillo din, Irkoy na dake malaayika meyo ga, a ne a ma a gaayi. A ne han kaŋ hane nga ga ba bora kulu ma bu, han din nga ne, nga no nga ga ne a se a ma hillo funsu. Malaayika, za han kaŋ hane i na malaykey taka ka ka hunkuna alfaga, malaayika hillo go meyo ga, a go ga kay ka hangan. Amrun min indillah. Yaamar yaŋ ka tun Irkoy do, Irkoy ma ne nga ma hillo funsu. Alfaga, za day Irkoy ne malaayika se, hillo funsu. Nga no Irkoy ne, wa nufika fi sur. I ma funsu hillo ra. Da i na hillo ra funsuyaŋo te, Irkoy ne, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil arda illa man sha Allah. Hay kulu kaŋ go nduɲɲa ra gaba day, beeney ra waney, i me a me ma bu pat, Irkoy ne. Laabo ra waney, alfaga, nooro go ni kamba ra, a go boro kamba ra, mana taŋ a se, a mana di a ma boori. Buuyaŋ ma araŋ sambu, araŋ ma koma kaŋ nooro go araŋ kambey ra. Alfaga, hayo no go ga iri batu. Kaŋ ni ma bayray kooney ne alman kulu, jumma cine hane, lakkaley si kani. Dabba kulu cine i si kani, jumma cine. I ga miila hala suba jumma ka ti kayando kaŋ i go ga ci. Kaŋ lakkaley ga tunu. Alfaga, ni mo ni go nduɲɲa ra, ni ma mo kaŋ danga fassara kaŋ Abubakar te sohõ, malaykal mawti, a ga ka wayboro do, a ga ka alboro do, zaari kulu sorro 70 alfaga. Ka ka ga di hala ni to buuyaŋ wala mana to. Hala zaaro kaŋ i ga hillo funsu, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil arda illa man sha Allah. Beena ra, hay kulu kaŋ go no ma bu, laabo ra, hay kulu kaŋ go no ma bu alfaga. Wa man fil ardi. Da hay kulu kaŋ go laabo ra, jazakumullahu khair. Da hay kulu kaŋ go laabo ra ma bu pat alfaga. Summa nufika fihi al-ukhra. Nga se din ga sohõ koyne, Irkoy ma ne malaayika se, sohõ lokaco to, funsu hillo ra koyne. Fa iza hum qiyamun yanzurun. Sohõ kay borey ma haamay ka tun alfaga. Bora kulu go ga kay ngey boŋ ga, yanzuruna, bora go ga di haŋ kaŋ go ga te, da boro ne ni ga ye ni saaray zeena ra, ma ka ka gar saara daabu. Da ni di nduɲɲa ra, danga fiilo kaŋ ra i na ni tunandi, sakulla ba. Gunda feeji kulu kaŋ bu za annabi Adamu zamano ra, kala han din, yo, hincini, bari, farka, ntanda ciriya, alfaga koloŋay, hay kulu kaŋ bu da tuuri ɲaŋey kulu ga tun gaba day. Yaadin no adamayzey da jinney, han din mo boro ga di jinni, jinni ga di ni. Alfaga, da ni di sakulla ba, meero ba. Bora ma ne nga ga ye nga saaray zeena ra, alfaga, saara a si ye zama saara daabu. To, nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala ci iri se. Han din zaaro, illa man sha Allah, summa nufika fihi ukhra, fa iza hum qiyamun yanzurun. Irkoy ne, wa ashraqatil ardi bi nuri rabbiha. Allah na ma caw i se i ma maa. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. Irkoy ne hã, wa wudiyal kitab, wa ashraqatil ardi bi nuri rabbiha. Alfaga, ni ma di, iri na hayo wo alkawlo sambu borey se kaŋ iri ga a toonandi hunkuna. Alfaga ma di beene iyyo kulu, a go hadiisi hanna, a go Kuraana aayey ra, kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne, beene iyya din ngey beerayey, Irkoy g'i samba a m'i sarku nga kambayzey ga. Malaayika kulu kaŋ go beeney ra, a m'i sarku kambayzey ga. Labu iyya, a m'i sarku kambayzey ga. Adamayze, jinni, tondi, hay kulu kaŋ go no alfaga, a ma me a me sambu ka sarku kambayzey ga. Annabi ne a si hima kala danga boro kaŋ na kambe korbayze ka ni kamba ra, ka dake ni kamba bindo ra. Irkoy jeera nooya alfaga. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Sohõ din ni ga di alfaga, labo ma bare. Kaŋ labu si no, Irkoy ma kande labu fo ka daaru. Wayna si no, hando si no alfaga. Sohõ, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Irkoy ne zaari no kaŋ nga ga labo barmay kaŋ manti. Sohõ, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Irkoy ne zaari no kaŋ nga ga labo barmay kaŋ manti labu wane kaŋ ra iri go. Was-samawat, da beeney. A si no. A g'i kunkuni, alfaga ga ba day. Mate kaŋ day ni musuwaaro ni ga kunkuni. To, musuwaaru beeri gumo, mate kaŋ ni kambe korbayzo ni ga ka, ni ga gisi ni kamba ra ka kunkuni, boro kulu si di a. Yaadin no beene iyya, da labu iyya, da hay kulu kaŋ go i ra, i ga hima nd'a Irkoy kamba ra. To, sohõ alfaga, ifo no ga ba ka te? Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa jaa rabbuka. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Irkoy ne nga bumbo nga ma ka, kayando zaaro no ya alfagey. Irkoy ma ka. Wa jaa rabbuka, ni Koyo ma ka. Wal malaku saffan saffan. Malaayikey ma ka ka te saffu saffu. Jinney go, iri go ga kay jinney bindo ra. Jinney n'iri kol ka bare, malaayikey n'iri nda jinney kulu kol ka bare alfaga. Zama ni ga bay kaŋ hadiisi go no kaŋ i ne, da malaayika kulu kaŋ go beene iyya ra, i ma ne i ma zumbu ka sambu laabu gurayze fo-fo, boro kulu ma koy nga gulla ra ka goro. I ne labu iyya ga bar, malaayika cindo mana bay hala cindo sintin ka zumbu. Kaŋ mo ni ma malaayika fo, boro ma tun jasa ga, ka to hanga ga, barigu kaŋ gonda gaabi wala curayze kaŋ ga deesi gumo, jiiri 900 go ga deesi ka tun hanga ga ka koy jasa ga. Malaayika beera, mate bumbo ga hima? Hayey wo dumo alfaga i ka k'iri windi. Fattayaŋ do si, lakkal tuna ba. Sohõ kay alfaga, kayando ga ba ka te no, Irkoy ne wa wudiyal kitab. Sohõ kay i ma kande tira ka daaru. Wa ji'a bin nabiyyin, i ma kande annabiyaŋ may me a me. Irkoy ne, yawma yaqumu ruhu wal malaikatu. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. Kala day may? لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Irkoy ne i ma ci bora kulu se, kaŋ i ne wa ji'a bin nabiyyin, i ma kande annabiyaŋ may. Allahu akbar. Wa shuhada, da borey kaŋ yaŋ i wi Irkoy fonda ra, wala ni go ga koy waazo do, moota n'araŋ kar, a n'araŋ wi, ni bu sahiidi, wala gunda doori na ni wi, ni bu sahiidi, wala kooma dooga na ni wi, ni bu sahiidi, wala ni bu arna alfaga, ni bu sahiidi, wala danji no na ni wi, ni bu sahiidi, wala Irkoy fonda ra no ni bu, ni bu sahiidi. Irkoy ne, wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada. I ma kande hayey wo kulu. To, han din no Irkoy ne, yawma yaqumu ruh. Han din no malaayika Jibril ga ka ka kay. Wal malaikatu saffan. Malaayikey kulu ma ka ka kay ka saffu saffu. La yatakallamun. Irkoy ne boro kulu si salaŋ, pattu malaayikey si salaŋ. Annabiyaŋ may si salaŋ. Sahiidey si salaŋ. To, mate seeku? Mate walifa alfaga? Irkoy no ga ci Qur'aana ra ka ne, la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba. Irkoy ne boro kulu si salaŋ. Kala day boro kaŋ nga wo, nga Irkoy, nga no no fondo ka ne a ma salaŋ. Bora cimi mo no a ga deede. Ni si ta ga taari. Kaga, fa zalika al-yawmul haq. Irkoy ne cimo zaaro nooya. Manti nduɲɲa wano kaŋ ni zina ni caaca, Irkoy mana ne ni se hay kulu. Han din zaaro, cimi no ni ga ci, cimi zaari mo no alfaga. Irkoy ne, wa qudiya baynahum bil haq. Irkoy ma ciiti nga tamey da care game ra da cimi. Wa hum la yuzlamun. Irkoy ne nga si boro kulu toonye. Zama Suratul Yasin ra a ne, fal yawma la tuzlamu nafsu shay'an wa la tujzawna illa. اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Irkoy ne i ma ci ɲamay bora me a me se, ni zaro me a me wayborey da alborey. Fal yawma, hunkuna zaaro wo, la tuzlamu nafsu shay'a. Ay si fundi kulu toonye ba kayna yaw. Wa la tujzawna illa ma kuntum ta'malun. I si boro kulu bana kala goyo kaŋ ni te, nga no i ga ni bana. Sohõ i na kayando te, kayando ban, sohõ i ga ba ga te soola alfaga. Aljanna izey ma koy aljanna, jahannama izey ma koy jahannama. Alfaga Irkoy ne, احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله. Man no i ga kond'ey? فاهدوهم إلى صراط المستقيم. La, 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 boŋ futay, boŋ futay ba. فاهدوهم إلى صراط الجحيم. فاهدوهم إلى سواء الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. A farga, a farga, a farga, a farga, goro. Abdulaziz, tunu ka. Tunu ka waasi waasi. Goro waano harama haŋ. Tunu waasi tunu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne ma deede iri se. Wa kay ka hangan alfagey. Irkoy ne احشروا. Wa boy! Danga mate kaŋ Hawsancey no a gargada. I ma boy! الذين ظلموا، احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Irkoy ma ne i m'i boy, boro kulu kaŋ i na ni gana, ni yadda nin alfaga, bora kaŋ a na fuula ka ni se, a na taamey ka, a ka ka gurfa, ni na boŋo mooru, ni ya tooru no, nga mo te tooriize. Ba may ne nin. Boro kulu kaŋ no ay, Malam Yahaya day kaŋ ka ti Izala, zama nga wo i si ne a se Izala ize koyne. Wala i ga ci a se ya? May ci nga. To, Irkoy ne i ma ci iri se. احشر الذين ظلموا. Borey kaŋ yadda, i na ngey gana. Alfaga, da borey kaŋ n'i gana, Irkoy ne i ma ci iri se, احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. W'i boy, w'i boy ngey da ngey wandey da izey. Waybora tirayze go boŋ bindo ra, a go saafa kamba ra. A ga di ka hantum hari ka te ka daŋ kurɲo se ka ne nga ma kwaasa ga. Ni wa! Kay kama, alfaga kaŋ na hantum haro te ni se, da wo kaŋ na tirayzo te ni se, da waliyo kaŋ ni gana, da ni seeko kaŋ ni gana, da ni alfaga kaŋ ni gana, kaŋ manti Irkoy, Irkoy ga ne to w'i boy. احشر الذين ظلموا وأزواجهم. Ngey da ngey wandey, wala borey kaŋ n'i gana. وما كانوا يعبدون من دون الله. Da haya kaŋ i go ga gana, kaŋ manti Irkoy, Irkoy ne فاهدوهم. W'i laaye إلى صراط الجحيم. W'i boy alfaga, kala day jahannama bindo, binde alfaga, وسيق الذين كفروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Irkoy ne hã, وسيق الذين كفروا, i ma boy, borey kaŋ yaŋ kafar, kaŋ wanji ka cimo gana. Kuraana go ga salaŋ ni wanji, hadiisi salaŋ ni wanji, i ne annabi ne ni wanji, i ne Irkoy ne ni wanji, alfagey na ni waaji ni wanji. Ni na ni kaaba ka, ni wande mo na antampayzo daŋ, a na tirkoyze daŋ. Tirayzo go ni ga, a go moota ra, a go windo ra, a go faado ra. Irkoy ne to, borey kaŋ cafar, kaŋ wanji ka Irkoy gana, وسيق الذين كفروا, i ma boy, borey kaŋ yaŋ cafar, subhanallah. إلى جهنم زمرا. I m'i boy alfaga ka koy jahannama ga, jama, jama, زمرا، زمرا. Jama, jama alfaga. Groupe, groupe no a kaŋ ni ga ma Faransay ga ne. Groupe, groupe. زمرا، زمرا. I ma ku, i ma ka ka daŋ. Alfaga, wo kaŋ yaŋ mana bay ka jingar mehawo waati din. Wo kaŋ yaŋ si naafila, i si mehaw. Ngey ma ne, way, estomac no ngey ga. Afo mo ma ne, moi, je suis un ancien opératif, hein. On m'a déjà opéré deux fois. Ça fait 20 ans on l'a opéré, mais il ne va pas faire le carême. La ilaha illallah. Jiiri 20 i na ni opéré, ma ne ni si mehaw. May ga ci ni se? Opéré yaŋ follo ku bora ma ne nga si mehaw. Da mehawo ka to estomac a ga taari. To, boro kaŋ na alsilaamataray ganji fo dagu ka i ra ni cafar. Wa ma ka boori alfagey. To, Irkoy ne, وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Borey kaŋ cafar din, i m'i boy, kaŋ wanji ka Irkoy cimo gana, i ma kond'ey jahannama jama, jama alfaga. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. Saaya kaŋ i ka, zama jahannama wo i ga a fay nda daabanta no, a ma dungu ka boori. Waati kaŋ i kande jama fo, wo-din yaŋ alfagey i n'i tutay a ra. Da i ga ba k'i tutay kulu, فتحت أبوابها, i ma meyo feeri. Haw konna din m'i kar, i ma ne ngey ga zuru. I ma ne, أين المفر؟ Yaadin, ويقول الإنسان يومئذ. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ Lambayaŋ no go no. كلا. كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. Alfaga da boro di, da i na meyo feeri, bum, hawo na ni kar. No i ma ne, أين المفر, man no boro ga du ka zuru ka lamba? Malaykey ma ne ni se, kalla, naŋ ni sanno din, boro dumbo neeya. Kaŋ i ne ma Irkoy ganda mana wanji. To, hunkuna lawazar, lambayaŋ do si no partout. Alfaga gundey ne kaŋ jama wo-din i n'i tutay ka daŋ. I koy kande afooyaŋ koyne. To, da i koy ka ku ka kaari ni, malaykey go suuban ka kaa tarayaŋo ga. Afo nooyaŋ ga ya, a bay ka zina, wa kand'ey. I ma kand'a, afo nooyaŋ ga ya, tirayze bay ka goro a ga, wa kand'a. I ma kand'a alfaga, afo nooyaŋ ga ya, wayboro no, a mana bay ka hijaabu daŋ, wa kand'a. I ma ka ka i margu care ra. La ilaha illallah. To, alfaga di i daŋ, i daŋ, i daŋ. To, nga no Irkoy ga ne jahannama se: Hal imtala'ti? Alaramma, ni ga fongu aya. يوم يقول لجهنم. يوم تقول لجهنم. يوم تقول لجهنم. نقول لجهنم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد. وتقول هل من مزيد. وتقول هل من مزيد. Alfagey wo kay kama. Han din zaaro alfaga di kande mushrikey ka daŋ. Alfaga i ma ne bidiyancey, wo kay kand'ey. Alfaga bora go, alfaga tasbaha na gaayi, bonto ba te, kwaayi beero te, a na borey daŋ fara kala gunda beeri, a bu, i ne to bidiyancey neeya. Da i na wo-din yaŋ daŋ, i ma ne to afooyaŋ go no koyne. Irkoy ma ne jahannama se, hal imtala'ti, ni kungu? A ma ne to Irkoy, hal min mazid? Yana kaŋ ga tonton go no, i ma ne a go no, walla alaadayze fooyaŋ go no. O, kaŋ ga ne da ni ne i se ni ya sunnance no, a ma ne nga ga de Irkoy ga. Ba ay no ni ga ne sunnance. Afooyaŋ no ga ne way i ma ngey kaabey ka ngey se, zama da boro na kaabayze gisi, on va te dire tu es devenu d'un Izala maintenant. Kaaba gisiyaŋ kaŋ annabi ne, ni ga bay boro hanno kulu ga kaaba gisi. Alaadayze alfaga, nga wo jaase ba sirkance. Zama nga wo banda no a ga goro ka borey sara. A si ne, a si ne. To, i ma ne i ma koy kande, i ma ne hal min mazid. Jahannama no nga ŋwaaray, Irkoy ni ŋwaaray, a kaŋ ga tonton go no, i ma ne wayborey kaŋ yaŋ bay ka tirayzey koto din i ma kande groupe. Jama, wo kaŋ yaŋ bay ka te kolobey kaŋ yaŋ ga fatta ka dansi din, dandanin soyayya guna koy din, i ma ne za day kaŋ i bay ka dandanin soyayya guna, Alhaji Bubakar windo ra. Alfaga i ma koy k'i kuukandi. Fatima, nin day ka ci a se bo. Malaayika ma fo diya ma sammu a ra ma ne, nin day no bay ka dandani soyayya guna. Ba Fatima guna wallahi. Allahu akbar. Alfaga i ma ku wo-din yaŋ groupe, i ma kande i ma tutay jahannama se. Alfaga afooyaŋ go no kaŋ yaŋ waazu kulu kaŋ i te i mana hijaabu daŋ. Bangum si alfaga kala zippi nda pantalon. Da tirkoyze daŋ yaŋ i ma ne wo-din yaŋ groupe i ma koy kand'ey. Imaamo waazo bo, wala i mana maa ya? Irkoy day ma iri hallasi alfagey. To, sohõ borey wo i goono g'i daŋ. Kala bora kulu i m'i daŋ ka ban. Sohõ nga no albora mo ka. La, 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 iri mana to no-din jina. Sohõ bora kulu furo. Nga no alboro bambata ga ka. May no go ga konda borey sinima? Seytaani wala? May no go ga naŋ iri go ga dandani soyayya guna? Caacayzey. Dini karkoy. Manti hay kulu seytaani k'i daŋ a ra wala? To, bora kulu du ngey nango sohõ kay. Aljanna izey koy aljanna, jahannama izey koy jahannama. Sohõ kay ciito ban. To, nga no albora mo ga ka da nga kwaayi. I ne kwaayo si di kala a se ganda ga, amma a go ga kurra banda banda. A ma ka ka ka, ayyuhan nas! Hey, araŋ bora kulu, ay ka. A ma ka ka kay alfaga, sohõ kay i ma ne ya albora ne ya ka. Iri hallasi. Jaase, bonto ba kaŋ ni ga ne, subar ciyo ma ga fatta ka ka kay gangarmayze fo. A ma ne, ayyuhan nas, hey, araŋ borey, ay neeya. To, nga no Irkoy ne se Qur'aana ra hã, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr. الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. A kati ni bay. Allah, ya go ni boŋo ra kay, ba mana si ga ŋwa ka ma kaani wo kay. Kwaaro no ganda boro kaŋ ga kookari addiini se, day boro kaŋ ga gaakasinay se. Kala habu gay di ni cindo guna. Sago ba di ne yalla ra may ma ka kay jarga. Ay si bay day mate kaŋ ga te no, ay ga ta day no yaadin zama jine funay kaŋ yaamar. Don wallahi cindo ay ga ni ma ganandi jarga. Ni ga di cindo ma di jindiyey mari day. Ifo haray. Fu no. nooru garaw go, kolkoti si, wando da izey mo na daame taafa si, bumbo sinda kwaayi hanno. Hey, alfagey! Hey, nooru kooney, war haawu ne wo. To, i si ne kala i ne nooru kooney, ni kaŋ gonda 20000 go i ra. 20000 ize kulu Ɲamay kwaaro ra kaŋ mana bay ka te alfaga se kwaayi, nda taamu, nda montor, nda sinkaafa saaku, wallahi ni haraw. Zama ba ni du miliyoŋ si ni ka ifo hanse, wala a ga hanse ya. To, maadalla, Irkoy ma ni hallasi. Sohõ alfaga, bora kulu go ga hangan sohõ kay a ma ka. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. A ga windi-windi borey game ra, a g'i gullu-gullu. Saaya kaŋ ciito ban, a ma ne, hey, ayyuhan nas, hey, araŋ bora kulu. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq. Wallahi, Irkoy na alkawli cimi wane samba araŋ se. Boro kulu kaŋ na Irkoy ya gana furo aljanna. Boro kaŋ i na ni di ka konda komisariya. Alfaga, polisey na ni hã ni taalo kaŋ ni te. Kaŋ i na ni hã ni taalo kaŋ ni te din, i na ni buka hanniyey, i na ni daŋ garo ra hari ka daabu. A gay kayna nga no i ye ka ni candi ka ka taray koyne ka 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 hã koyne. Ni bay kayna me day no wala? I ma ne, hey, polisi ize mo doonantiyey din. Ngey no ga wane dumo hã alfaga. A ma ne ni se, hay, ifo no ni te wo do? Wallahi, sohõ a kaŋ ni ga haya kulu ka deede, a ma deede, a ma boori. Wiiza, wiiza, a wa. A wa wallahi. Wane se no i ne iri go ga sanni fooyaŋ te, borey ga haaru, i ma haaru, i ma hẽ. Zama wallahi guna ni di sohõ jama da i guna i si di polisi bo. Gendarme si ka, sooje si ka, i ba si, douanier si ka. Man i go? I go ngey birey ra, i go fondey boŋ goro ka mo dooru. Wallahi alfaga kala day za i ga waazu, i wanji. Sohõ ka fo kulu gundayzey ga to boŋ futay hari ra ma ŋwaari. Ma ni tirey te ka ban ma ka ne. Frontiero boŋ ma ka ka to. Alfaga ni tira kulu ga kubay bo, amma kala day da ni du hay fo kaŋ daŋ tirey ra ka no i se. Wala manti yaadin no? Da ni mana hay fo daŋ ma si yadda. Sohõ alfaga ni di seytaan no go ga i daŋ hayo ra bo. Wallahi Irkoy kande waazuko beeri fooyaŋ kaŋ yaŋ wadda kulu ga gaabu Nizero ra. Automatique fo no Irkoy alfaga taji yaŋ kaŋ yaŋ ka. Ni ga di polisi ma ni tirey ta, nin taximan. Tira kulu ga kubay bo. A ma ne ni se, carte de vignette wala vignette no i ga ne a se. A ma ne vignette bu. Visite mo bu. Alfaga kaŋ ni ta bifo da. Ni wane da ni yanza ma si tira bay se to. To beero kala a ma moso-moso ya kay. Koy di chef. A ma konda tirey ka salle chef se. Boro koy kambe koonu. Boro si koy kambe koonu ma ɲondom. Ma salle 200 ma daŋ, ma salle chef se. A ma ne to ma koy ka hanse fa. Wallahi, za day kaŋ ni yaŋ no ay ne taŋ. Amma ma koy hanse. Annooro taayaŋo banda. Annooro taayaŋo banda. Ma koy ma ni jinay day. Saajo ra ni ma koy day nin wala Benin, wala Najeriya, wala Ghana, wala Abidjan, wala Burkina, day ni ma du ni saafun yaŋ, wala ni ji yaŋ, wala ni turaare yaŋ, wala ni taafeeze yaŋ kaŋ ni kande ni wala ni ɲa yaŋ se. Alfaga ni ka to frontiero ga ni ma kutta ni ga patu. Gouvernement go ga diya, wala a si ga diya. I go ga i bana mo bo, amma kulu si ganji alfaga, meero wo i go day a ra ga te. To, Irkoy kande waazukoy ne ni se automatique ya alfaga bambata fooyaŋ no. Kaŋ day, da day poliso na moota gaayi, moota beeri fooyaŋ go no kaŋ se i ga ne DAF. Araŋ g'i bay wala? Boŋ zulu-zulu koy din kaŋ ra i ga jinay boobo daŋ. DAFo din no waati kulu kaŋ i kand'a ka gaare, da i na frein à main di, to nga no apprenti-yo koy, i na tirey ta. Sofeero ga jaŋ ka zumbu wala? Sofeero ma zumbu, a ma ne nga koy ka tirey ta. To, a ga zumbu kambe koonu, kala a ma du hay fo ka daŋ, ka koy ka ka a wa kamba ra, a ma kukuri danga, nga si ba boro kulu ma diya, wiiza hari fo go ga diya. Alfaga kala a ma ka douanier do wala poliso do, polisey jina, zama ngey ga no boro ga jin ka tuku. To, DAFo din da day a zumbu a ra, nga no a na frein à main di, kulu ni ma ne haram, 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 haram. Wa, kay ga ma alfaga, wallahi, da ni koy DAFey din gunda, yaadin day no i ga ne. DAF bambatey din, za day ni gaayi ka frein à main di, to, DAFey no go ga ci poliso se, haram, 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 haram. Alfaga a go ga ta. Haramu a ga ta, alfaga ga daŋ ziiba ra. A ma bisa, kala a ma ka ka to douanier mo do alfaga. Douanier ma tira kulu ta, douanier te, haya kulu te, a ma ne kala nga ma jinay kabu. Koliyey no nga ga kabu. Y a combien de colis dedans? Da ni ne ni ga te zarma ciine, a ma ne ni ban si zabarmanci. Da Hawsance no, da ni ne ni ga te Hawsa ciine, a ma ne kay, ay wo si ma Hawsa ciine. Cindo mo ma ne min kala min nanta fulfulde. Min nanta fulfulde. An ko pullo, min ko pullo. Min nanta. Sohõ ka alfaga ni si bay nangu kulu kaŋ ni gana. Faransi ciina mo si waani ka boori. A ma ne y a combien de colis dedans? Sohõ ni si bay mate kaŋ ni ga te kala day ma zumbu me. Frein à main wo day no a ga di kirik. A ma da poids mort wala mate no i ne. Alfaga day a ma zumbu. To, za a zumbu a na nooro ka. Duwaano ga to ka nooro di, wo-ne sufaro ga ni nga ga taŋ, ni ga ma moota ga duray, duray day kala ni ma ne a se haram, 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 haram. Wallahi alfaga koy day frontière ga. Suba day ma koy police do ne da. To, araŋ bay alfaga wo-ne yaŋ, ngey wo boro baani, wanga ni ga ma waazo wala? To, Ɲamay duwaaney nda polisey nda zandarmey. Wallahi araŋ ma ma, sohõ Irkoy kande iri se waazu koy taji yaŋ. Ngey ya guna ni si ne ka daabu. A sanni ban, iri na kungiya tuusu a batu. May cinga. Talamay kungiya ga tuusu wala? A si tuusu. Sofeerey no ya bo alfaga. Ngey ya hallasi. Saytaani ma ne to, ni kaŋ na nooru waaney din ta. Annabi ne, الراشي والمرتشي كلاهما في النار. Bora kaŋ na rasuwa ta. Rasuwa ka ti ni gandi ni cimo, kala ma ye ka bora hiila nda nooru ka ne a se a ma ni taŋ. Annabi ne ni kaŋ na no da bora kaŋ na ta kulu go jahannama. To, alfagey mate no iri ga te neewo? Iri ɲa-izey mo no. Kala nda ni na cimo ci i se. I mana naŋ, za day kaŋ gouvernement go g'i bana, وعلى الله فتوكلوا إن وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وعلى الله فليتوكلوا. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Ayey no a ga kani ko Qur'aana ra iboobo. Mate kaŋ day iri kaŋ ti waazu koy wo ce fo boro kene haway. Iri baasi. Suba mo iri ga ye ka ci iri se koyne. Wallahi alfaga wo guna ka di, talka buuno go ga ŋwa. Ni kaŋ par mois i go ga ni bana ba 30 000 a mana wasa. Boro fooyaŋ hando me a me i sinda ba 5 000. Kala day da boro fo faabi ga i du ka ŋwa. Ni wo ni windo ni si ga bana. Gouvernement sambu i se. Alfaga handu i g'i bana. Poliisi buuno wo ka ka moy cirandi fondey boŋ. Da zandarmayze mo gorsu gorsiyey din. Ni ga ma prrr. Yaama, yaama, mana taali kulu te. Tu as brûlé feu. Tu as brûlé feu rouge. Amène ton permis. Amène-moi la pièce. Ma ŋwaaray ka ne Irkoy se a ma ne may ci Irkoy. Ni ga Irkoy bay no ni ga fonda brûler. Rigima kulu kaŋ a go ga te da day 200. Mo cira din kulu kaŋ a ka ni ga da day ni 200 yuusa ni tira ra. To, grand frère, pardon, il faut prendre ça. Ouais. Là, on fait rien pour rien. Wallahi, on fait rien pour rien, a ga te amma. Way ize futu ngey si ba hari kaŋ go ga bisa ma di kulu a naŋ ga ɲoori nda kambayze hinka. Ka ɲoori ka te danga hay fo to din tira ga soobay. O, amma suba ma si a filla. A ma te danga go ga mo ka sa ma tira nga ziiba ra. Iri go ga di araŋ. Seytaani ma ne i se. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. Wo kaŋ alfagey go ga ci araŋ se, kaŋ araŋ ma Irkoy hinne gana, araŋ ma te adili yaŋ, araŋ ma si toonye, araŋ ma si zamba. Wallahi, Irkoy na nga alkawlo ya kaŋ cimi no. Boro kulu kaŋ na wo-din te nga ga daŋ aljanna. Seytaani ma ne, ووعدتكم فأخلفتكم. Ay mo na alkawlu sambu araŋ se, kaŋ jahannama din kaŋ i ga ci din, kaŋ ni ga ma boro fo ma ne, hey, Irkoy hamburkumay si kande. Boro bina ra no a go, amma ni ga di a go kale-kale fo mo ga kay. Caacayze ma ne nga ga hamburu Irkoy. Iri ga yadda? Wallahi iri si yadda. Wayborayze no ni ga di a ma nga zippiize yaw daŋ. To, ka ize futtaray di ka ize yaw fo haw boŋ ya ga. To, da ni ne a se a ma hamburu Irkoy, a ma ne, hey, ni miila ay no si hamburu Irkoy, ay ma Fatima. Way no ma Fatima. Alfaga, Irkoy se boro ga hamburu Irkoy. I ci a se kaŋ zippi daŋyaŋ ga harram. Maysi daŋyaŋ ga harram, dira boŋ koonu yaŋ ga harram. Alfaga wanji hamma sohõ iri du a station koy fooyaŋ. Essence neera koy fooyaŋ, ngey wo ay bay day kaŋ za nduɲɲa no Irkoy g'i kukure. Essence neera koy no kaŋ da i na wayborayze sambu. Wayborayzey ga ba bangumo daŋ yaŋ wo i ne wayborayzey ma si ngey boŋey daabu. I go laabo ra, wallahi, araŋ ga bay, ay ga bay. Da i ci i se i ma ne alfagey din, wallahi, iri ma te mate kaŋ ni g'i ganji waazo din. Oh, iri wo si yadda. Ka borey wow yaŋ yaamo yaamo. Nin wo kaŋ na Irkoy tamiya, Irkoy baako hanniya, Zaynabu, kaŋ go ga bangum talkataray no ka a ga. Baabo jaahili no, a si ga ŋwa nda a ma boori, a si taafa day a se. Zama ni bay, a si ba mo nga ma zina. A ga ba nga ma goy ka du haŋ kaŋ ŋwa. A ma ka ni ma a sambu goy. A ga ba nga ma nga boŋo daabu ma ne a se, hey, détache. Détache tes cheveux là. Moi, je n'aime pas, hein. On ne prend pas le vol dans mon station, hein. Non. Ay wo ye station ra boro si di ka haw. I ma zippayze kuuku zollu zollu fo te i se. Zippu boŋ futu fo alfaga. Ka ye ka kwaay ize daŋ ka tampon le maayaŋ daŋ i ga. Hala ni ga di boro kaŋ cimandi alsilaama kaŋ maa Yakuba ize. Da Yakuba kaŋ te station koyo, way wano go goyo dumo te. Alfaga hayo ra iri ga hallasi day. Mate no a ga te ka te? Ha? Irkoy ma iri hallasi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne hã, Saytaani ma ne, wa wa'adtukum, hunkuna ay na alkawli sambu araŋ se, kaŋ ay Irkoy na aljanna izo te, a na jahannama te. Araŋ ma si bay no ay ga te, za day boro ga jingara ban, aljanna ya boro ga furo day no. Ni ga ma afo ma kay ka ne, insha Allahu. Alfagey din manti i wane no aljanna me, da Irkoy ba ni ga furo aljanna. Oh, manti i wane no me. Wallahi, da Irkoy ba ni ga furo aljanna, amma ma kay ka ma, da Irkoy ba mo ni ga furo jahannama. A daray se, man no ni ga gana? To, a ne, wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ay na alkawli sambu araŋ se, amma hunkuna banda, iri nda araŋ me ne, bye bye wo. Hey, a ban. Ay du nanga lumino ay zanka fo. Nga no koy kaŋ ga hinciniize no. A ne nga ga ba nga ma fatta, i te a se tirayze. Way neerandi tira. Kociya no a na tirayzo kunkuni ka gaayi ka daŋ kambe jindo ga ka ka. Ay ya di ya day, ay na taali toono kambe jindo ga. A na alfaga maayo ci ay se kaŋ na tirayzo ta nga se. Ay ne almate ne a te, a ne nga ɲa hincin jindi no nga ne a se. Nga no a na tirayzo wo te nga se. A ne da nga ka neerando wo ga te day no. Ay ne a se mate, a ne wallahi baaba. Ay ne to kande. Ka ay ma di. Baaba day tirayzo kaŋ ay fun da alfuwey baaba yaŋ mana hay kulu, ay ne kaaray ni ya. Ay na candi, ay na di, ay na mooru ka ka a ga. Alfaga ay di ay bile do, ay na tooru. Da ay na feeri. Kaŋ ay na feeri fo no ay ka gar alfaga hantum a ra. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Tira me a me alfaga haya kaŋ hantum a ra no-ya. Iri borey. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Wa ma maana bo. Ma s'ay foyray, ni ma ni boŋ foyray. Ni du man du, ma s'ay foyray, ni ma ni boŋ foyray. Iri borey da manti saamo, boro koy ga ni hincin jindiize di ka no alfaga se a ma fala talumuni hantum ka daŋ ni ga. To alfagey ya no, iri goyo no ya bo. Iri ya kay tuubi iri naŋ, ni mo da ni ga naŋ ma naŋ, da ni si naŋ mo jahannama go ga ni batu. Saytaan ne, wa ma kana li alaykum min sultan. Hunkuna ay sinda fondo kulu araŋ se. Daliili kulu si ay se kaŋ ga araŋ kaa taray jahannamo ra. Illa an da'awtukum fastajabtum li. Kala ay na araŋ ce day, ay ne araŋ ma koy zina, araŋ yadda ka zina. Ay ne araŋ ma caaca, araŋ caaca. Ay ne araŋ ma baji haŋ, araŋ haŋ. Ay me hawo waate jawo ka ka to hargu go no, i ne ma tun ka jingar, ni wanji ka jingar. Alfaga ni di boro fooyaŋ go no kaŋ me hawo to hargo din ra, i si tun alfaga. Way yeeno ra ngey si arwalla. Subhaana boŋ futay. Irkoy day ma iri hallasi alfagey. Irkoy ne, Saytaani ga ne borey se, waraŋ ma bay kaŋ, fama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Kala day ay na araŋ ce, kaŋ araŋ ma ka iri ma goy, araŋ ka ka tu ay se. Yaadin ga, fala talumuni wa lumu anfusakum. Sohõ kay, wo kaŋ ay ga ci araŋ se. Wallahi araŋ ma s'ay foyray fa hino wo. Araŋ ma araŋ boŋ foyray, zama araŋ me a me may no bay ka di yaayi. Saytaan no ga bare k'i hã bo. Way araŋ kulu sohõ may no bay ka di yaayi? I ma kay siw. To, iri borey. May no ga bay? Ay, Ɲamay borey. Boro fo ma kambe sambu ay se kaŋ nga wo ga bay ka di Saytaan. Araŋ bay ka di ya? To, noodin no a ga araŋ me a me zari pattu. Amma manti araŋ bo, borey kaŋ yaŋ ma cimo i wanji ka ka. Wallahi alfaga boro kulu kaŋ waazey kaŋ i go ga te, cawandiyaŋey kaŋ i go ga te, a wanji ka faham addiino se, kala buuyaŋ n'a gar. Saytaani ga ne a se, hay, ni bay ka di ya ce fo. To, siru. A ma ne, wallahi kay, ay mana bay ka di nin bo, amma i ne ay se nin no ga borey darandi. Ni bay ka di yaayi. Ay no ga borey darandi, ni bay ka di yaayi. Ay no kulu ni na zina te. Manti wayborey zo no ne ni se rendez-vous 20h30 à côté de la maison d'Alhaji Lawiya, l'ancienne voiture là. Rendez-vous wo sambuyaŋo no a bo. Way Alhaji windo jarga ni ga di moto ciray fo go no, ay ga ni gar noodin. Guuru 8 nda rabi. Hey, guuru 8 nda rabi, kulu a bo i mana jirbi fa naŋ hala guuru 9. Irkoy ma iri hallasi wane, amin. Kay, lokaco ga cindi, waazo ga cindi, amma day, za kaŋ ay ga ba ay ma naaru suba, ay ga araŋ naŋ kala day han fo, sunnancey, ay go ga war ŋwaaray, boro kaŋ se ay na taali te, a m'ay yaafa. Amma mushriki, bidiyance, alaadayzey, ay mana ne araŋ wo m'ay yaafa, araŋ ma naŋ. Boro kulu kaŋ ne ni izo ga meesi daŋ, wala a ga zippi daŋ, wala a si hijaabu daŋ, ay na wo-ne ci kaŋ no nin da ga koy jahannama. Wo se no ni ne, way, ni bina sara si yaafa. Ay si ba ni wana. Irkoy wana nda muminey wano ay yadda a ga. Yaadin ga Irkoy ma iri kulu yaafa, a ma iri daŋ aljanna, A m'iri boŋey kaanandi, a m'iri no arzaka, a m'iri no arzaka ihanna mo, kaŋ da boro du a ni ga du ka daŋ Irkoy fonda ra. Irkoy day m'iri arzaka kooney biney yaamar. I ma bay kaŋ alsilaamataray wo, da boro si hin ka tuti a ma koy jina, ni ga kay no a ma si ye banda. Arzaka kooney no ga kay ka soobay ka alfagey boy ngey jine. Alfagey go ga addiino tutay ga koy jine, ngey mo go banda. I si te a ma ye banda. Ya no addiino ga du ga koy nda jine. Amma waati kulu kaŋ nooru kooney ye banda, alfagey mo si hin ka te. Zama boro kaŋ sinda goy, a sinda hina, araŋ si g'i gaakasinay, a ga te wala? Sohõ d'ay na wo-ne ci kulu afooyaŋ ga war ka ne, to, iri ya, iri si nooru kooney ra. Ni ka ga da ni na muru no ɲoori mo, 10000 ga a ga. A ga na teebur kaŋ ga to jinay. Ni mana bay ka di alfaga fo kaŋ a no 200. Wi no day. Kayna kayna boro no, boro no. Amma sohõ boro ma bora no 10 000 francs. Kala handu hinka banda no ni ga ye ka ne ni na no. A te iri borey. Sohõ kulu nooru kooni kulu kaŋ na boro no 100 000. Nga wo ga di no kaŋ ga banandi. Hey. 100 000 no ay na no. 150 000. Alfaga ga te jiiri kaŋ da ni na kani baani, salaamu alaykum, Alhaji. Baani samay wallahi. Alfaga araŋ go no, mate araŋ go day? Kala day baani wallahi. A si ye ka saali nin koyne jiiri fo. Wala kala zakka, kala zakka. Nooru kooney da no a saawa. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy ne, wa izzati wa jalali. Ay ga ze d'ay jeera, d'ay koytara, d'ay hino, albakilu la yadkhulul janna. Bakiili kulu si furo aljanna ra. Ma si ne ni go zakka ka, ka ne mo wo-din ga ti ni go ga sarga boŋ. Ha'a, ha'a. Ha'a, manti nga no. Boro kaŋ ga borey ŋwaayandi. Waati kulu ni ga no. He guna day zaari kulu Irkoy go ga ni no, ni wo si Irkoy no. Ha? Alfaga ni ga di wallahi, boro kaŋ na taalibi no 200 ga te handa mana ye ka no 100 koyne. Ngey day no a bo. To mate no a ga te koy da jina? Wala ni wo waati kulu ni ma miila, alfa filaana yaŋ wo maygida beerey jarga no i go. Oh, ngey wo muraado te. To, boro kaŋ i di nin nda maygida Ɲamay kwaaro ra ni wa? Hey, hey, hey. Ba afo si ye ka ni no dala 100 koyne. A nga nda alfa filaana yaŋ no, a ba ni ma ni maygidey no. Oh. Alfaga go ga waazu ka ni caramandi ka ka seeku kambe, ka ka tibbayzey kambe, ka ka saytaani kambe. Alfaga no ni ga jaŋ ka gaakasinay a ma du gaabi kaŋ ga ni mo fahamandi waati kulu. Hala ni ma du boro buuna, ni ma du way ka ta saytaaney ga. A si te alfagey, kala bora kulu tunu kay da ngey wane. Nin 2000 koyo ma tunu kay, 10000 koyo ma kay, 20000 koyo ma kay, miliyo koyo ma kay, miliyo 100 koyo ma kay, 200 koyo ma kay, miliyaarey koy, ngey mo ma kay. Wallahi, sohõ nda addiino ga koy da jina. Amma taalibey go day kwaaro ra. Ay wo, wallahi, kala day ay g'ay bakarandi. Wo se no ni ga di alfaga follonku, taalibi 50 ga gusam a jine. Afo kulu go ga alfaga guna. Za day di boro fo na alfaga ce ka konda kambu ga. Ni fo, i mana jaŋ ka no hay fo. Wallahi alfaga din, wallahi jirbey wo. Sohõ da a ga di alfaga tunu. Ya, a kaŋ waato, manti taalibey no ga ceeci ka alfaga no wala? To, hunkuna alfaga kaŋ go ga goro k'i cawandi din. Wala wo kaŋ g'i waazu din. I me a me na moy ye alfaga hinne ga. Sohõ alfagey ga ti nooru kooney, no i si ba nooru kooney ciine ra. Alfaga addiino ga te yawo boŋ. Alfaga folloŋ taalibi 20 i go ga goro kambo do ra ga. Da a du ŋwaari ize ni ga di, hop, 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 siriw. Da tiina day i go ga gullu. Alfaga hinne no.